Punya lamsoko chini kok tibin ai tonai joto hasteni joto tiprasa khaganang tiprasa mayaganang lukorongno haino hai chini kok tibini kok mawo kok nomor hongkai 27 Kailanpur Pramanagar Bidansabha khobjak Bongsi Colony o je bolong o bolongo IPC ni bukhaktui oro dokol khlaijak mani eba borokni oro naharmung je jaga kri rokno jaga rina hinai sekangni simina bororo tahsil amin kariwoi borok oro jaga thai sram mani bongni o jaga je omo haikhei bongni mo khlai tongmani tabuk bai 2 year eba aboni sai tiksa kebang wngkha hingga aboni bisingtui borokni oro tabu je jaga ganang borok rok pata ganang borok oro jaga dokol khaitong bagui borok tini omno nainani phaikya tamge je kri borok no rinani chubanani borokni naharmung abo IPC ni bukhaktui IPC ni bukhaktui borokni naharmung hingga o naharmung tabuk jeng phaidi borokni bukhaktui borok tamo oro phaikya tini o bolongo Bongsi Colony je o bolongo phaidi jeng puila krungnaini oroni adong bai sakari puila na जों गाय जों मेदा बायनो जों मानखा गाहाम नंखा जोंनि अराव जों जे आगे 2 बोसोर दरिया जे उनको खाइदोंमोन दखल खाइदोंमोन जों बेनार खाइदोंमोन जोंनि उपर महरनि हयथेनो जों आबो अर्डार माने जों खाइदोंगो ताक जोंनि अराव पाब्लिक रक जारा जागा गोनां अराव दखल खाइदोंगो जोंनो सेक दंगो जों आबोनि बागैनो दिनै अरमा फायो mo jaga ni mungke Bongsi Colony hingga norok ni mo je tabung naharmung je jaga norok buino dina hin tongmani bobo haike rijak nai बाबा हाकेरे जे जेदा जनत 5 कानि फांसन 10 कानि फांसन जे सरकार बुटै रुल खाइरि जोंनो अरब बनबास खायै जोंनो नक टांगै जत खाइ दिना नंथुन दै हर जतन दिना नंथुन जों जारा पाता करिनो पाता दिनानि जों पाता गोनांनो पाता दिनानि जों नायया सिनि कखायाबो nini sini mungka आनि सिमुंगा बिसमनि दे बर्मा norok oro khoro boso phaiga tini जों अनेक गोबां मन फाइका 40-50 जननो बरक फाइजाक दङ ताबो acha hingga je oro dokol khai tongnai tabuk je pata ganang rok je jaga ganang rok dokol khai tongnai borok norok bobo haike apoti khainai ba bada khainai जों आबोनि बागै बादा खायनायनि बागैनो जों बरक पाता गोनां पाता रिया जे पाता करै बरकनो जों दिनानि बागैसो जों अर फायो hingga khnai mangkha hatai dofani samung tang tongnai silai balai chobani samung tangai kipli phainai rok tabuk dofa yok samani rinani hinmani bising tifano borok yok samung riwi manliya phiaba krung thayo yok samung borika silai buthaini bagai buthaini gunoi yok samung bori mangkha phiaba tini taisa borokni naharmung omono je IPC ni bukhaktui IPC ni bukhaktui borokni orowo tabuk je naharmung korei bigra chugya rokno omono bongni chubamung je jagari oi borokno rabat kai oi mai butei chadorop obo haike snam dinani borokni naharmung phiaba agi rogo borok hatai dofa yok samani dina hinino borok omo haike borok chobao thangka tai thup thilaika tai kothang tongnai ba kifili phaika o kifili phami bisingtei borokni tabuk naharmung omono hingkai phaide जों tabuk borokni paithak जों jaga boba haike borokni nahar jaka sabu naharka ba boba haike jaga bui dokol khaibaika जों omo hairno terek je o bolong thairongno जों kia guri nalengnai naitomni chini kok tv bolongo ongkhorui ma pha tai takhok bukhungno yakarui maya nangbo nangya haikhai takhok bukhungno yakarui ma phano yakarui dofani bagui hatai dofani yoksama rinani hinai hokang balai choba khai silai bthaibai krung thayo dofa yoksama rimani bisingtui sakni langmano sak sasoi omo haikino dofani samung tangui phainai bolongni borok eba tai hokang balai choba khai phainai dofa tai hani bagui o bodolok tabu bolongo ongkhori hokang balai dofa yoksama dofa hamgrai khaimaya phano tabu bolongo tlongui malia dofa hamkrai khaimaliya nogo kifli phemani yagulo tabu amchaini gori bigrarno hamkrai rinani bagai borongni naharmung borongni bodol tabu ketal khaimung wngkha IPC ni bukhaktui borok tabuk retiring ni bisingtui borok tabuk dofa hamkrai nani chaitogui tongo bolongo thangui yakti sawi phainai adong rok omo haino tini koktuma kaisa kawi phaikya khowai amsayo 27 Kailanpur Pramanagar Bongsi Colony amsaini bolongo tabuk loko hamkrai khaini bagui IPC rok tabuk gri nukhung chugyani borok rokno tabuk
borokno kanisa kanui khai jagarnani bagui tabuk dofa hamkrai khainani digi thangui tongo phiaba borok tini TUIPC ni bwkhaktui tini bongsi colony amsai ni bolongo bena tei ongkhonani nangkha hatai dofano hamjagui phainai hokang balai chobakhai phainai adongrok tabuk bongsi colony amsai ni bolong kotorno tabuk tong kosong tongnai lukurok tabuk borok jaga dokol khai tonglayo jaga ganang rokno tabuk aro dokol khai tongo rang ganang mai ganang nukhungo chanani ganang rabat bagan ganang eba pata kagos ganang borokno tabuk aro jaga dokol khai tongo phiaba borokno jaga riya hinui tini salaika TUIPC ni bwkhaktui phiaba TUIPC ni bwkhaktui saka oro pata kwrui jaga kwrui kwrui bigra nukhungni borok-rokno banchirna bagasi o jaga phiaba kwrui nukhungni bigra borok-rokno borokno 4 kani hoite 3 kani eba 2 kani omo haike bakjangnai tamungkai borokbo banchiwi thana nangnai omo hai kok saka jodi sono bongsi colony amsaini bolongno jaga ganang mai ganang rang ganang rabat bagan ganang borok-rok omo haike jodino dokhol khai tongkha hangke abo bwskangni salo TUIPC ni bwkhaktui obo najunai hini sai khna rekha phiaba oro TUIPC rok borok oro tahsil amin karibuino borok oro khotiyo number khaikya borokni khotiyo number wngkha 314 borokni khotiyo number borokni purano already kagos potro wngui thangkha khotiyo number rok wngui thangkha tamungui hingkai borokni oro hapangni bwkhaktuino borokno rijakmani phiaba tabu borok hingke chugya nukhung bigra green nukhungni borokno omo haikeno kanisa kaningni khe jaga bagui borok oro 70-80 ni saifano gobang tebo borok mannai beba manai mannai omo haike tini sawi khenrakha TUIPC ni member borok monang Bishamoni Deburma phiaba sawi khenarikha TUIPC ni member Bishamoni Deburma orobo kuno political bai kwrui orobo sudu jeng hokang balui hatai dofani samung tangui phainai jeng joto returning group eba TUIPC group jeng orobo kuno political bai link kwrui jeng orobo chugya nukhungrokno jeng tabu hapangni bwkhaktui je jengno jaga rijakmani o jagano jeng chugya nukhungni lugorokno pata kwrui rokno pata jeng snamboi rinai tai jeng orobo borokno jaga rinai borokbo banchithu orobo phangsa phangni kai phano hinui sawi khnarekha tai tini borokni TUIPC ni bwkhaktui tini bongsi colony amsaini bolongo banner kalai thani o thangi manjakha TUIPC committee ni member borok ganang Bishamoni Deburma tai TUIPC committee cashier borok ganang Manoj Deburma no khabui manjakha TUIPC ni joto adongrok tini bongsi colony o banner kalai thani tai tongdi chini kok kibin bihingti o mangphlino banner tu jenor bolongo banner kailai mani karon tamui nong ni mo kai thai sin mo kai tai ke jeng public rok bai jaga ganang rok bai pata ganang rok bai jeng segjak tongkha jeng to 2 bosor jabot or banner kaijak hani bosan saimano tini upor mahlo jeng saimano engkai jeng upor mahlo haiten banner tu bai tabok aborokno jehetu jara hok tongnai rok jeto borok jaga ganang hok tongnai rok oro rosai thangton jeng asungna bong borokno jeng koimung riwo engkai tasara sini jara krui pata krui borok nongno jeng rinan bagai sini bajjo jeng TUIPC hoite order no mane je o kam khaijong nong ni mo bofrun siming je or dorong nor dokhol khaimani jeng dokol khaimon bala ka 2 bosor jabot ungtongkha jeng orbo apro dokol khaibro sabo phai nor dokol khai kalang phaikya apro tahsil bo phaijak tin logi tahsil bo logi login tongo jeng naya kono jeng o lambar lumbur apro no tahsil bo jeng lambar number to tong tabo nong tongo tongo do number phonuman khangkai jeno kita phonu khangkai sanai khotyo number ok bini busuk 314 khotyo number je mo jagani engkai o jaga tabuk norok je bagnani hini lukurongno tongmani khorok busul lukurongno norok bagthai eba bagnani hini tong jeng bagnani engkai jeng dol khaina jeng baglainai jeng dol khaina jeng borong no berinai jono 2 kani phangthon 4 kani phangthon jeng oro dol khain bangnai onto jeng 70-80 janani borokni idea tongo oro danani bagai engkai norok ni tabuk je jaga na hatangon bwkhaktui je o
je jaga na hanai rok no je dokol khai tong phane bong jaga tong rutei borok no norok kuno objection khada khai ka mon norok na hari mang lag mochini bodol ni bukhak tei se hinai nok sasaka sajak tamo hin sajak borok abro borok nongni koros ni mani tangkha gai chung bolong hongnai okok si sai thango jodi bolong hoka nong ni kong no na ya woi khana ya woi jodi no bolong hogoi tong khang kai norok tam khainai pore botono borong no rimaya jaga genang nong ke chung rimaya jaga kering ke chung ridan bajja tong jaga genang nong ke chung rinan bajdo ya bini DMO kaisa bini bumung klaijak ba online kagos sabjak dokol khaijak bini man tongjak rabat kai tong chung bong no rina tam kotoi ba chung abo kotoi krui chung ka jara kri rong no chung rinani chin kotoi sin TIPC ni hoita chung order mane se chung abo kam khai chung nong ni mo je botol khajamani busuk bisi ingkha je mo haiki norok prai nahar mo bosor ngkha dol khama khai chung ando busuk abdal bosor ngkha getabo or chini ronji chani aro yasera ya thangai je meeting phuru watei meeting phuru jin chimi chung modol somsai phajak chung mane mo haiki no riwi phainani riwi phajak ka abrong kai chini onanta sarbatongo chini ronji sarbatongo nong mo actually je nong ni mo tabuk je jaga man thai ba jaga nong dokol khaitamani nong mo kuno political bai krina sudu nong ni mo je nong mo hatai do phono hamjagai silai bal phanai rok ni bodol kuno political bai link rei aptai ni sini mungka bisomani da broma nang TIPC ni tamo poto tong membership tungu oro kebo nong ni TIPC ni bukhakti to tong kebo poto song yakho kebo no song yakho oh do hambai ka kaisa oliam tongo bosong jak no nga botini phaimali agini asubida ngai norok ti norok khorok busuk phaikia o je jaga thainai na bagai ora jaga thainai na bagai to tak to ayang saga diu tongku borok bangma ngai tak ora bot 40 jana borok phajak do hambai 50 jana 53 jana do hambai nga o 50 jana bising chung te budanai borok jara krinyo chung naikol nai belai belai hambai sini media baina mane sini chung or khub durbaigyo tongone sini kahamungkha ngai je sini ora jaga 2 bosor doria chung benar kajak ora o sini jaga no dokol khai tongo chung to tini salsani kogiamo 2 bosor ni jabot no se chung khai tongoni ngai tak ora bui jara hakal ni borok jaga jumin genang rok borok phai ora dokol khai ngai chung sini ora je paspa se tongai je jaga krei jumin krei bigra rok borok tangkai bancinai borok genang chapse khai tongkai chung aboni bagainya borong no jehetu onor khayo oroni jara je pata mandak jaga genang no gomai genang rok bok oron kutul thangton chung abono chung gosimaya nong mo bodol bukhakti nong ni mo tini oro je bolongo mo hai dokol khali tong TIPC ni tiyei norok mo hai ke je dokol khai mani 2-3 bosor ni sekang kebda oro dokol khai khaya kebo khaina krei ini media wai chung malaga thik ini dino chung kaham nong jaka tobe chung bongsi bari je dokol khai tongman bolong no chung TIPC ni bodol hoite chung khai buino khai rimaya ta sara mayung tayung phaibo chung no sapsao chung no marugo o boro kenu chinora afu krei ta jaga hin phaibo kai chengon jaga mandok boro chung khai kendo abo khai rimaya norok je bolong hogoi tong hai pro norok bada kha khalake mo TIPC ni bukhakti mo banner kaijakka ba hai kaijakka sa saka bro sawasini khunda kaja patane mole ni sawo tobe chung sakani patane ni ma soije chino andar khmaya to ko kherja borong no ki o bongsi koloni o borong ki pata hne yagi ri kha bongsi koloni jaga bak bak angko sarkarok bage ko angko patale borong ni toi or pata hin theba pai bro saikmaya pata ni sawo ngen to kayu kenor apur rogo norok bada kha khaikya khaja apurbo tam hin borok bro no khosung phur busna ni kaile nga tabuk do khosungi phaikya nong TIPC ni bukhakti tabuk norok khosni bisinti borong no tam khaina ni nai jangkai no hok dong mayo jangkai mi tam no jangkai ka basi tong jara samne tong no jagan dokol ke pore jaki sungano engka keri dong no le tam khaina ni norok je o je pata kerei je engkorong no je khnamani norok ni TIPC ni bukhakti je jaga bagna ni engkorok bagna ni able busu jote kuboi
abokai kukuminya jara keri soi rong nakai tin bodol tinya jong bong jem siapa bong je kri rok no je keri rong nini mung hangkai omai lagi berapa para hangkai berapa kan nanti IPC ni tamo member member Bela-bela hambai kini takuk media sengnoman bagai kami hingga sengora obo kanya ni nangka tini obo hake tini pal kai kanya ni nangka tini mantai o jaga benar kajak 2 bosor romboi seng kajak di IPC hoite sengobo no dokol kanya tay obo no seng ya kaya jasa kai pano sengno rina ning thon ung jaga no seng oro je parpasi tongnai gana jini tongnai kerei bigra rok tayo ti IPC ni somande je tongnai rok borong no jaga no tei yakaya ni salai hangkai je oro tabuk haksalong ni je pata ganang borok jaga ganang borok je oro dokol khai tongoi mani norok borno pata kha khaikya emne badal khaiji ko khaima kai to phano jongoro batarok kha khaijaka bada kisa khlai jaka borok apur tamohin borok apro kai emne kai yakana yakaya to saya ko borok ngai buina nasi tongo oborok ngai sung sejong kia IPC badal hoite sung oborok no tai borok sobya tai ria nei sung wan sulai nini sini mungkai ani sini mungkai bijay deborma ngai parang kai rabar bagan no hangkai nang bo ti IPC ni songgotono tongo tongo di IPC ni songothono tongo ambo kaisa kad manjak no acha to member